duk, duk, duk. Chuduk, duk, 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 duk. Kopi amonit si, monit chot prong pu nangtheklongle ma konang. Ne monit kiri le kevang kali ke, ne longhong ingbo chok kechiri si ne kevang. Chuduk, duk, duk. Oh, chenam ta nang, ne phak theklongle ma ko. Aphak, aboron ke la thituk ho. Apok thepek. Amat lason athu dopikpik ho. Aphu kenam abang ale dopikji ko. Theklongle ko habe. Ijon aphak mate theklong. Aphak aboron ke hedi. Apok vaksut amat hedi. Var chelenten. Non heda solom si ingreng kongle ko ho. Phak? Phak ke lapu vangve ke ante. Konatsi kevangvepo? Apamo apok dingpong jong aphak lapusi kedamle ho. Mo vang ti korpi. Alonghong le apok bahari apok chithur krur le lason athu do-o he ho. Laso phak dak alongsi dole mo pu vang ke ho. Dak alongsi do. Dah, korpi nang kedam bom netum banghini chingki lang de. Biar kama ko nang pen chingkiji ke. Chingki si nang tiko. Thang ason ta bele. Korpi, nang chu-urdunri de, netum banghini ke kaita lo pulo, tiko. Dah, dama, itum ke.